Ici, dans cette chambre, on pulvérise l'oreiller, le coussin, on incendie la sieste. Ici, au plus près des plages et des gares, tout à la fois dans l'antre et sur la piste. Ici, quand le faiseur, au museau de garou, s'acharne aux confins de son âme, hors des sommeils, aux mains fourreuses, au loin des maîtres, grippant de la nuit. Sans partir de chez lui, il est venu chez vous. Il fouille dans les trous que vous faites en parlant. Ne craignez rien, il fouille et n'arne pas. Ces chiens, depuis le temps, ont l'habitude. Ils déchirent que ceux qui murmurent. Ceux qui meurent longent les murs, arrimés puis lâchés dans la tourmente. Recueillis de lui-même au fond de ce creuset subtil, où le feu, où les plantes, où les plaintes, où les envoûtements s'élaborent, prennent forme, et c'est ici que le veilleur au cerveau d'inquiétude respire en peuplant d'indices. Cette page d'écriture où déambule votre fouille, voûtée sous les éclairs de soif. Regarde dedans, furieusement tue, œil carnivore. La débilité, la nuit allaitante, en cette place risque la destruction. Tu me manges et ne me manque pas. L'enfermé à double tour des manifestations. La scène papa, maman manque à l'os, la peau surtout. Je suis épinglé, pin-up, cravaché des creuses paroles du père, mère dans la vie vécue qui n'a pas d'importance. Je tiens le poignard, je porte ton revolver. La nuit m'est fatale, je ne peux pas écrire. Dissoudre tranquillement, je veux, cela va mal exprimer. Sauvage, la crise du mur, de l'ouverture à l'eau. Je t'aime, tu me tues. Je t'aime, ne m'a jamais vu. Je suis sans visage, debout dehors 80. Percluse toute blanche. Dedans le jour, nuit double. Sous la peau grouille mille pores. Dieu forme de trou. Je n'ai pas de visage, je ne ressens pas. D'une fois l'autre, en miroir oublié. L'entre-deux, l'espoir d'être désiré. Marqué à la place de l'objet. Linge sale, guenille, guenon, plaquage, beau recouvert. Les uns sur les autres, place du non-lieu. Désordre des traits, trop de peau, gonflement, le gros cœur. Je n'aurai jamais pitié. Les mots se font, le ventre épais. La fille épinglée. Dans la cervelle des 5 heures. Jambes lourdes, pieds palpés. Oh, ange des fins d'heures d'avant la nuit. Dans la cervelle pleure et toujours se retourne. Poignard, revolver, puis contre qui je hante. Je ne suis pas la fille maudite. Je suis le fils maudit. Et je le vois ici depuis que je suis un gars. Avant toujours, j'écris le couteau. Il était une fois dans la diarrhée du temps qui n'avance ni ne recule. Une masse infâme nommée Bloody Mary, qui à peine né fut livrée à un carrefour où jamais personne ne s'aventurait. Forêt, dédale, labyrinthe, tranchée, artère. C'est un lieu mental, sans petits poussets, c'est empreinte charbon. Pour Édipe aux pieds enflés, au berger royal. Pour Bloody Mary, dehors, dedans, le rouge sur toute surface. Les yeux rougis, comme j'ai pleuré quand j'ai dit ma demande. On a sucé Bloody Mary, paquet de sang coagulé, revêtement qu'on disait d'être d'âme. J'ai hurlé dans le noir des paroles de mon ventre quand j'ai demandé après toi, l'enfermer, le sang, la tâche. Tout tremble ici autour parce que j'ai oublié te dire que je t'aime. Tu peux mettre dans ce mot autant de merde que de rire que tu voudras. La feuille, fille, visage, sang. Les heures, les jours, les années, l'épaisseur, le sommeil, les fatigues, des fins d'après-midi. Je me surveille de près, je me tiens à l'œil, je rigide le désert de l'autre. Elle est là peut-être lorsqu'elle déploie vive toute sa richesse dehors. Elle est là comme toujours, commentant que voulant dire, s'arrêtant sur qui est là et s'ouvre extérieur d'un rêve retourné. Elle se prête généreuse, elle s'offre globale, elle dépasse, elle héberge, elle signifie sans alourdir, elle présente, elle ne se raréfie d'aucune substance. Elle éclaire, elle entraîne, elle réunit, elle voulant que ça soit et que ça se fait. Elle inclut, elle transparaît, elle parce qu'elle allume sans contrainte, elle fardée ou non, elle au départ et à l'arrivée des choses. Elle marche et ça se voit, elle est d'une beauté sans régularité. Elle nuance toutes les gammes, elle prête à confusion, elle se prête en quelques minutes et fait tressaillir la honte, comme si cette honte pouvait avoir honte. Et ce n'est pas la honte qui a honte, ce n'est jamais sur qui devrait réagir que ça réagit. Elle vit passer à éviter les éclaboussements, elle n'est pas atteinte non plus, elle marche légère et délestée de tout poids. Elle sait sans avoir appris à marcher, elle s'y prend d'un long pas à longueur de longues jambes, les bras longs aussi. Elle démarche et déroule sur les trottoirs la cadence d'une qui a appris ailleurs ou dont elle saurait qu'on ne demandera pas, qu'elle ne dira pas non plus. Elle prospecte constamment l'écho des choses, le plus souvent d'une pomme, de quelques fruits parfois. Elle demande un lait chaud, elle ne s'empêtre pas des feuilles. Elle a une haute stature, sûre d'être une elfe, et jamais sûre d'être assurée. Elle n'a nulle envie d'être assurée de quoi que ce soit. Elle marche et autour ça passe dans la rue pleine des 4 heures de l'après-midi, rue Saint-Laurent. Elle est la marche même d'une femme enfant, haute et délestée de toute épaisseur. Elle repousserait plutôt que d'attirer. Elle est pur vecteur, signe vivant que les mensonges existent. Les mensonges et même le meurtre sont là. Ils grouillent et ils marchent en même temps qu'elle. On tue chaque jour quelqu'un, quelque chose en soi de l'autre. Elle est le détecteur du mensonge et du crime. Elle brûle de se révéler au fur et à mesure qu'elle passe. Elle porte des vêtements doux, à chaque pas déplié sous son bras, sa jambe. Elle a l'honnêteté des morts, se sont tues, et la beauté des profils égyptiens. Elle garde la totalité pour la totalité. Elle ne peut morceler le corps et ne donne aucune envie aux voyeurs. Elle fait corps avec les vêtements, et c'est d'une telle richesse que sa minceur s'incorpore et fait tissu d'une robe, d'un manteau. Elle est nue même vêtue,
Il y a de surplus que d'empêtrement qu'ailleurs. Il n'y a pas de calcul non plus. Elle part d'un fruit, elle bouge d'un pas, elle grandit à chaque mouvement. Elle ne se sépare pas, elle ne juge pas. Elle voit dans ce qui ne se voit pas. Elle se reflète sans doute dans la pupille des passants, se referme aussitôt. Elle n'a d'autre raison d'exister que sa propre existence. Elle est faite de tout le calme et de tous les silences des meilleurs jours. Elle est le vêtement et la nudité, le maquillage et le visage constamment le mouvement. Elle est allant vers dont on ne connaîtra pas la destination. Elle marche pour marcher, elle existe pour exister. Elle informe sous chaque pression et prendrait racine partout et n'en prend aucune. Elle est doucement et fiévreusement mortelle. Sa délicatesse n'a rien de délice qu'on appelle ainsi. Elle s'offre en mille éclats sans s'offrir, et elle n'a jamais l'air de souffrir de tant souffrir, sans intérieur et sans extérieur. La ligne seulement est encore davantage faite pour l'oreille. Oh, elle est miniaturiste. Elle a la délicatesse d'un jardin japonais, cependant elle ne rend aucun service, sauf d'exister et d'agir sans le savoir, comme un révélateur de la violence humaine. On ne sait pas ce qu'elle peut manger, de fruits ou boire, de lait chaud encore qu'elle n'a pas envie de faire l'éloge de l'anorexique. Elle est vêtue, elle porte un maquillage, et dans l'amalgame dont on ne reconnaît jamais avec certitude les modes ou les provenances, elle échappe aux vêtements et au maquillage. Pareillement, elle est vêtements et maquillage d'un ordre sans ordre, qu'on ne la voit jamais, d'irrésistible et qui amène en même temps toutes les résistances. Elle emménage sans emménager, incorpore sans incorporer. Elle ne livre que le souffle, pourtant elle est profondément impudique et ouverte. Elle est impure, car sur elle résonnent les signes ambiants. Elle fait pour l'œil caméra des coupures et n'a d'incidence autre que son unique déplacement. Elle inverse les signes, elle chahute les impressions, ni sauvage, ni apprise, rouée en même la ville. Tissu ainsi, elle est la place vide, le nœud et le heurt. Elle déplace des pensées, comme d'une ligne faite de points. Les détails, les brûlures et les blessures. La solidité est bien réelle pourtant. Elle fait bien se produire ce qui se produit autour. Ça agite seulement et passe et fait tache comme le point lumineux signal de vibration. Elle est le petit animal du rêve, la proie qu'on croyait fragile et friable. Elle ouvre les autres dimensions. Grande, elle est lilliputienne et elle circule au-dedans de l'oreille. Secrète et il n'y a pas plus offerte et impure. Elle est le rêve de lourde mémoire incrustée sur le corps des passants. Toute violence et toute superstition disent leur nom devant elle. Proie, elle n'a pas nom. Globale, elle est l'objet de rites et n'assiste jamais au rituel. Elle est l'envers du monde mis au monde qui embrouille ainsi d'exister, car à son tour, elle est grosse des mises au monde. Que ce qui ne s'avoue pas, n'apparaît pas, ne croit voir les failles et les brisures, et s'en accommoderait si autour on avait du respect. Pour chacun ses blessures, au point saillant, elle se vit profondément sur toute surface. Elle privilégie la modulation et le dehors. Les couleurs ont partie liée avec la vie des plis. Elle s'en arrange de tout qui informe et laisse place à la manière comme à la souplesse. La décoration, c'est la substance et l'infini glissement du grand et du petit qui insulfe à chaque instant l'envie de résister à l'émotion qui régénère. Induit la séduction pour simplement continuer. Elle a des ventouses partout, et partout elle poursuit une marche unique et vivante. Elle coïncide avec sa ligne, et quelques points téméraires et tenaces qui la rivent éphémère dans la ville. Elle, l'air tout à fait superficielle, poreuse et dangereusement opaque aussi. Essentielle pour tout dire. Reflet, elle arrive à point nommé. Elle s'offre gravement dans la certitude d'être mortelle à chaque pas. Elle porte les passants dans l'oreille.